Ronke û dilê wî ronke rêka rast bibînîtin, zivirîte ser rêka ew rêka te viyay û ew rêka Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pê hatî. Ya Rabbî te çawa em it mala xwe da kom kirîn, wesa me li dîwana Pêxemberî li ber hewza Pêxemberî kom bike û şad û bextewer bike. Gelî xişk bira berî ez dest xutba xwe bikim bes mulahezek min dît lew ez hez kem berî miya pindê dest pê bikim. Êk wextê ê meselen muezzin bang det xas roja cum'ê ji bilî rojê dî bes roja cum'ê heke muezzin bang det erê baş e tu pirawestî xwe li hîviya wî bigirî an sunneta xwe bike ya baştir ew e tu sunneta xwe bikey xwe negire çiku guhdana îmamî wextê îmam çî dest xutbe xwe diket divêt însanê bêdeng bît lewa ya baştir ew e tu wê yanî tu asıl tê el esas ji ber çi dê rawestît da caba bangî bide. Caba bangî sünnet e. Bes bêdengbûn et xutbê da wacib e. Xutbe pêş lewa tu tu sünnetê neke ewilî ew diya xwe bike da wacib işte neçîtin. Asıl tê de ew e. Heke tu wextê tu hatiye jûr ve te dît muezzinê bang det sünneta xwe bike xwe li hîviya hindê negire heta bang xilas bî tişnî dest bi xutba xwe dest bi sünneta xwe bike. İnşallah bes bo zanîn bo carê te hatî. Eger Xudê Teala hez ket xutba me evrûke ser dua ye. Dua îbadeteka geleka giring e gelî xişkubira. Heta Xudê Teala dibêjîtin ud'ûnî estecib lekum. Xudê Teala dibêjte me dua ji min bikin. Lewa Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsekê de dibêjît ed-dua el-îbade. Dua îbadet e. Û bo çi îbadet e? Çünkü daimen insan وقتی دعا diket an ni'meteke Xudê Teala ya risqê wî kirî hemda Xudê Teala ser wê ni'metê diket an belayek û musîbeteke ew însan pêwîstî harîkariya Xudê Teala lewa daxwazê Rabbil Alemîn diket ku harîkariya wî biket mirovî wî wan lehza da şikestina xwe diyar ket û bêçareyiya xwe diyar ket bû Rabbil Alemînî îbadet jî daimen înkîsar e yanî şikestin e mirov yê bêçare ye خو diyar ketiye bê hêz û hêz û quwetiyê Xudê Teala ne. Lewa Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêjît inne duaa yenfe'u mimma nezele ve mimma lem yenzel fealeykum biddua. Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjîtin dua faydê hewe diket ew tiştê bi serê hewe hatî û ew tiştê hêşta bi serê hewe jî nehatî lewa geleka fere însanê musulman et hemî haletê xwe da dua bû ji Xudê xwe Teala biket. ولو رب العالمين سورة غافر داد بيشتما وقال ربكم ادعوني استجب لكم. خدي تعالى بيجيتن ربي هوا تبيشتي هوا دعاش من بكن از دي دعاية هوا جاب دم از دي دعاية هوا جه بجه إنم. لو بيجيت إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. خلينا قلت أو الدعاية منك بيجيت الذين يستكبرون إن الذين يستكبرون عن عبادتي أو كسي خوش عبادتي من مصدرت بينيتن ها يعني مقصد دعاء عبادته أو خوش هندي مصدرت بينيت خو خو محتاج خود تعالى بكت و بيوستيت خو بلند كتن بو رب العالمين رب العالمين بيجيتن أو خو سر هندي دمازد كت سيدخلون جهنم داخرين. شبر هندي جي خود تعالى بيجيت وإذا سألك عبادي عني. خدي تعالى بيشت پیغمبري صلى الله عليه وسلم قرآن سورة البقرة ده وإذا سألك عبادي عني. يا محمد أجر عبدت من بصيار اشتكر كو خدي تعالى كده بيجيتن بيجت وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. كعربي تيتدف پیغمبري عليه الصلاة والسلام بيجيت يا رسول الله خدي تعالى أقريب فنناجيه يعني نزيك أم يعني دل خدا و يعني بدنگکی کیم أم گازی کینه أم بعید فننادي آن يدير هوار کینه. إن خدي تعالى فآية نازل كر وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليؤمنوا إذا دعان فليؤمنوا فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. خدي تعالى بيجيتن اگر اگر بسيارش تكر بيجي ازي وانم ها و پشتینگت بيجيتن فإني قريب أجيب دعوة الداعي از جابا دعايت وانا ديدم. Felyestecîbû lî bila emrê min cih be cih bîn îstîcabe ew e yanî ew tiştê Xwedê Teala ji te xwastî tu cih be cih bikey welyu'mînû bî îmanê bi min înin ew dê bîte egerê hindê ku serferaziyê id dinyayê de û id qiyametê de bibînin. Gelek cara hindek însan meze bî wellahî seyda min dua kirin duayet min çi pê ve nehatin an ew tiştê min viya Ne çêbû yanî ez ê dua kem min nesaxeke ya Rebbî tu şifa û silametî Xwedê Teala wesat nivêsît ecelê wî li vêrê bi dîmayîkê têt. Pa min dua kir dua min qebîl nebû. Dua gelî xişk û bira sê şêwe ne. An ew dua te kirî yanî duayê te her qebîl in. Bes sê şêweyek heyn. Û heker tu bi adab û usûlê tu wê jî yanî li gel bikey. Muhim sê cûrê dua yê teyni bi sê cûra têne qebîl. Êk ew tiştê te daxwaz kirî bo te tehqîq bibî. Ya duwê ew tiştê te daxwaz kirî tehqîq nebû. Dê çi lê hêtin ew dua? An Rabbil Alemîn dê qederek ji ew qederê bo te nivêsîn ku bi ser serê te de bihêt ew qeder bi ser te de nahêt. Lewa Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêjît Edduau welqedau ye'telicani fis-sema ila yewmil qiyame. Yanî qederek dihête xarê ku Xwedê Teala ya nivêsî bi ser serê te de, Xwedê te hindek duayê dikirin, ev duaye dê şerî li gel wî qederî ket nahêlî dibihête xarê heta roja qiyametê. Roja qiyametê şinî dibêjî ya Rabbî min ev duaye kiribû, dibêjte te filan qeder min bo te nivêsîbû, bi xatira vê duayê min ev qedere ji layê te ji rêka te lada. Lewa tu dê fayde key. Ya dîtir ya siyê hindek dua dê mînin. Dê Rebbil Alemîn bêjte te te ev dua kir ev e ev e ev e ev duaya xir çi çi ew ê dî berhem pê ve nehati dinyayê de dibêje bela ya Reb çi qeder ji min şirika te la nedan çi ya Rebî tu alimî pê dibêjte te ev rûke evan dua ez dê ecrê wan bo te nivîsim. Jelawa bi sulman tu wê rojê de dibêjî xwezîka Rebbil Alemîn çi duayê min qebîl nekir min hemî bo min hêla ban Bo wê rojê çunku ew jiyan ya berdewam e jiyana dinyayê geleka kurt e. Lewa çi cara xwe ji dua bêhîvî neke bizane daîmen dua Xwedê Teala dê ji te qebîl ketin. Lewa jî Pêxember aleyhî selatu weselam bêjî yebne Adem inneke ma de'ewtenî ve recewtenî gafertu leke ala ma kane minke wela ubalî. Bêjît ya ebdê min hindî tu dua ji min key û tu daxwaza ji min dikey tu hîviya ji min bikey Illa ez dê gunehê te xefîrînim, hindî hebin. Xwedê Teala gelekê merd e û minet pê nîne. Hindî te guneh hebin, Xwedê Teala dê wan guneha bo te xefirînît. Û heta em wextê Sûret-el Fatîhe dixînîn, Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêjît hedîsa qudsî de Rebbil Alemîn dibêjîtin, Qal Allahu Teala qusimetis salatu beynî we beyne ebdî nisfeyn we li ebdî ma se'el. Wextê tu bêjî Elhemdulîllahî Rabbil Alemîn Errahmanirrahîm Malîkî Yewmiddîn ev xir tu yê te'zîma Xwedê Teala tê dibêjî Ezzamenî ebdî meccedenî ebdî hemedenî ebdî wextê tu digihiye İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în bêjît hâzî beynî ve beyne ebdî ve li ebdî ma se'el yani tu yê dibêjî ya Rabbî ev rêka te berê me daye ev siratê te bû me firê kirî Ez dê ser vê rêkê bim ewa te bo min danandî. Îşnî piştî hingê tu dê dua key dibêjî Ihdina siratal mustaqîm siratal lezîne en'amte aleyhim. Yanî Fatiha bi xwe dua ye tu yê dua ji Xwedê Teala dikey û Xwedê Teala yê dibêjî tu welî ebdî ma se ew tiştê daxwaz ket ez dê bi wî cih be cih bînim. Lewa hedîta Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam bêjîtin Men lem yes'elillah yeghdab aleyh. Yani Xwedê Teala hez ket tu daxwazê jê bikey. Wextê însanê bisulman daxwazê ji Xwedê Teala neket, Rebbil Alemîn ji wî mirovî êciz bîtin. Lewa sehkê heta pêxemberê Xwedê Teala dua ji Xwedê Teala dikirin û daxwaz ji Xwedê Teala dikirin ku Rebbil Alemîn tengaviyet ew tengaviyet ew tê de jê xilas bibin. Lewa berexedê Xwedê Teala behsê Eyyûbî diket ve Eyyûbe iz nada rabbehu ennî messeniyed-durru ve ente erhamur rahimîn festecebna lehu Fekeşefna ma bihi min dur ve ateynahu ehlehu ve mislehum me'ahum rahmeten min indina ve zikra lil abidin. Yanî bij bij bîra xwe û Eyyûbî bînin wextê hewar kiriye Xwedê Teala ew bela û musîbeta Xwedê Teala dayê ve gotê ennî messeniyed-durr ve ente erhamur-rahimîn ev êşe eva ketiye leşê min ku xelkê min hemîş min dîr ketî û esmayê me wisa bi tinê kes harîkariya min naketin Xwedê Teala jî bêjît festecebna leh me. Em li dîf tana wî û hewarêt wî hatîn. Fekeşefna ma bihi min dur, ew nexweşiya geştê xir me bûyî ewê dî kirî û ehlê wî me bûyî tewîz kir. Her hosa Xwedê Teala behsê Zekeriya bû me diket. Bijît we Zekeriya iz nada rabbehu rabbi la tezerni ferden we ente xeyrul warithîn festecebna lehu we wehabna lehu Yahya we aslahna lehu zewceh innehum kanu yusari'une fil xeyrat we kanu yed'unena ragaben we raheba we kanu lena xaşi'in. Yanî berexedê Xwedê Teala bi çi wesfa Zekeriya diket. Zekeriya wextê hewar kiriye Xwedê Teala ku Xwedê Teala zurriyetekê bi rizqê wî biket. Taban eger bes di Suret Al Imran de mirov baş vê re biçîtin. Wextê Zekeriya dibînît Meryem Xwedê Teala wa kerema yê li gel ket û rizqê wê yanî heta hindek mufesir bêjin rizqê havînê zivistanê ew fêqî û berhemê zivistanê di havînê de bo hatiyê havînê di zivistanê de gotê enna lekî hada qalet huwe min indillah innallaha yerzuqu men yeşa bigheyrî hisab. Tu eve rizqê Xwedê Teala ye. Heger tu li gel Xwedê Teala yê dirist bî Xwedê Teala hemî tişta dê bo te museqqer ket û dirist ket. Bijît hunalike daa Zekeriya rabbeh. Wextê Xwedê wextê ev ayete Xwedê Teala nîşa Zekeriya da ku ev yanî Meryem li wî emrî hêşta geleka biçîk bû. Yanî emrê wê mabeyna dehê heta 13 saliyê bû. Yanî û ev kereme Xwedê Teala ji biçûk û taet û îbadetê dikir û Xwedê Teala ev kereme li kel kirî yanî gotî lewa gotî ya Rabbî heke tu bişî vê keremê bikey menayê ne ya ecêb e bû te û ne ya xerîb e bû te ku tu zurriyetekê piştî vî emrî bideye min. Lewa hunalike daa Zekeriya rabbeh qale rabbi heblî min ledunke zurriyeten teyyibe inneke semî'ud dua. Eve bû Xwedê Teala kerem li gel kî. Wextî însan bê umêd nebît rehma Xwedê Teala Xwedê Teala illa dê dergehekî bo ebdê xwe veketin. Lewa Rabbil Alemîn wextê wesfa divê festecebna lehu bêjît me dua wî qebîl kir ve wehebna lehu Yehya. Me zurriyet daye ku Yehya ve aslahna lehu zewce. Û jinka wî çi ku gehiştibû emrekî yêdî eyal nabî. Yanî çawa heke êkê nesax bît mihtacî emeliyekê bît da careka dê wê dî bîtin. Çunku tebîeta beşerî jinikî bigihte emrekî yêdî eyal nabin. Lawa Xwedê Teala bişt ve aslahna lehu yanî me welê kir ku careka dî bişêtin ev jinke eyal bibîtin. Lawa îslahê ji çêkirinê ya hatî. Dibêjîtin bo çi? Innehum kanu yusari'une fil xeyrat. Ev bû muwasefatê wan. Gelek heş xêrê dikir, gelek heş qenciyê dikir, gelek heş başiyê dikir. Her tî rêkeka xêr tê de hebû, ew li berîka hemiya xwe tavê te wê rêkê de. İnsan heke musari'ê biket her dergehekê xêrê bibîtin, ji wana bîtît ewilî xwe pavê tê, Xwedî Teala keremê li gel van insana dikin ve yed'ûnena û dua ji me dikin ragaben ve rahaba. Yanî ew tiştê wan a vêt û ew tiştê jê tirsin, ew tiştê hes biken hebît û ew tiştê jê tirsin ku jê pêne parastin, dua di wan wez'a de hemî di berfirehiyê de û tengaviyê de di hemî gava de dua dikirin. Ve kanu lena xaşi'în, dilê wan û eqlê wan hemî li gel me bû, lewa Xwedê Teala jî ev kereme li gel kir. Lewa geleka fere wextê min divêt ez dua bikem, divêt bi vî şêweyî bît. Fi'len destê min ê fireh bît, ez ehlê xêrê bim û fi'len Ez li gel hindê di ber firehiya xwe de û tengaviya xwe de, di başiya xwe de û nesaxiya di hemî halete de ez dua ji Xwedê Teala bikim. Lewa geleka fere însan di wîrî de yanî di wî şêweyî de biketin. Wekî me gotî heta gelek cara qedaê di xirab de Xwedê Teala mirovî jê parêzîtin dua gelekî di baş in. Da zurriyeta te ya baş bîtin ha berexedê Yani dua pêxembera Rabbi ic'alni muqîme salatî ve min zurriyetî. Yani pêxembere jî yê dua diketiye dibê ya Rabbi tu min berdewam ser rêka xwe û zurriyeta min jî. Rabbena heb lena min ezwacina ve zurriyatina qurrata a'yuni wec'alna lil Yani daxwaza pêxembera ye. Yani ewê dî wekî Eyûb Rabbi meseniye dur ve ente erhamur rahim. Wisa tu were sehkê Eku pêxember û pêxember bin û şûlê wan çakî û başî û evî û ew daxwaza hindê bikin ji Xwedê Teala, erê ez û tu tivê çend daxwazê bikin ji Rabbil Alemînî. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere em hemî daxwazê ji Xwedê Teala bikeyn. Dua hemî gava ser ezmanê me bît em dua ji Xwedê Teala bikeyn. Lewa Rabbil Alemîn Suret-i Nisa de dibêjît, Wes'elullahe. Min fadlih, daxwazê ji Xwedê Teala bikin, ji kerema wî, ew kerema wî heye li gel me biketin. Lewa di hedîsa Pêxemberî de jî aleyhîsselatu wesselam dibêjte me, Welyes'el ehedukum rabbeh hacetehu kulleha hetta yes'eluhu'l milhe we yes'eluhu we hetta yes'eluhu şis'u ne'lihi iza inqeta. Yanî hetta daxwaz yanî xê hin tiştekî berfireh e, mal nîne xê tê de nebîtin bikene di xwarinê di xwe de. Yanî çendê berfireh e û yê li hemî berdest e li hemî gava. Be dibêjte te heta wî tiştî evê hûsa berfireh daxwazê ji Xwedê Teala bike Xwedê Teala jî bi destê te vebînît. Şis'un yanî niala te eger piçiya yanî tu çêkê daxwaz ya Rabbî tu harîkariya min bike ma heke harîkariya te neket heke destê te şûl neken heke çavê te şûl neketin dê çawa şey dirist key. Lewa daxwazê ji hem tiştê besît besît vêca tu wê wê bigire û vê ra here çend ya girîng e mirov dua ji Xwedê xwe biketin. Her wisa evan dua gelê xwişk û bira hindek wextê te yên gelekî baş in tu di wan wexta de bikey. Mesela heyva Remezanê baştirîn wext e. Wextê tu fitara xwe şikênî baştirîn wext e. Meselen ah ew wext e meselen roja Erefê baştirîn wext e. Roja Eyniyê baştirîn wext e. Lewa Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît inne fî yewmul cumaetî le sa'a la yuwafiquha abdun muslim ve huve qaimun yusalli yes'elullaha şey'en Illa a'tahu iyyah. Nîne roja saetekî di roja eyniyê de hey, nîne însan daxwazê ji Xwedê Teala biket illa Rabbil Alemîn daxwazê wî guh binît. An an thulthul exîr min el-leyl heke şevê bikeye sê beş, beşê dî mahîkê dibêjît Innallaha Teala yenzilu kulle leyletin fi thuluthul exîr min el-leyl ila sema'id dunya feyekul men yed'uni feestecib leh ve men yes'elni fe'u'tiyeh ve men yestagfiruni feagfiru leh. Bêjî tên Xwedê Teala beşê dîmahîkê yê şevê de Rebbil Alemîn tête xarê di esmanê dinyayê de û dibêjî tên Innellahe Teala yenzîlu her şevekê tu yê wî wextî de tête esmanê dinyayê de û çi dibêjî dibêjî erê êkî duayek heye ez bi wî cih be cih bînim êkî daxwazek heye pisyarek heye daxwazek heye ez bi wî çareser bikem êkî divê tewbe biket da ez gunehê wî bixefirînim ev e wextê her husa Wextî ma beyna bangî û qametê. Ma beyna bangî û qametê. Di wî wextî de Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêjît Edduau beynel îzanî wel îqametî la yurad. Yani şîna tu sohbetê xwe bikey û behsê bitûlatê xwe yê cihêlînî em hemiyê pîr bûn hewce naket. Ev wextî yê çûy. Nîke ev wextê ma beyna bangî û qametê baştirîn wextê tu dua bo xwe bikey. Bo xwe însan cih be cih bînîtin û bo xwe daxwazê û dua ji Xwedê Teala biketin di wî wextî de. Her hosa sucdê de Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjîtin, Eqrebu ma yekûnul ebdu min rabbîhî we huwe sacid feekthiru mined-dua. Bêjîtin nêzîktirîn cih we çi ku tu heke tu pitirtirîn tişt tu însan xwe bişkênîtin ew e serê xwe biçemînîtin û bidan te erdî. Wextê tu wî serî çemînî bo Rebbê xwe û didanê erdî, Ğayetil inkisar yanî pişkestin piştîngê û û ewê dî yanî bêçareyî şindê zîyetir nîne. Lewa nêzîktirîn wext tu bo Xwedê Teala tu wî wextî de dibêjte te tu wî wextî de daxwazê ji Xwedê Teala bike. Her hosa însan berî berî duayet xwe tewbe û îstixfara biket. Em hemî ebdîn, guneha dikeyn, xeletiya dikeyn. Lewa ewilî mirov tewbe û îstixfara biket paşkê daxwazê ji Xwedê Teala biket. Eger bişêt berev qîble ve bît her baş e. Destêt xwe bilind biketin bo Xwedê Teala. Çunku Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjîtin, Innallâhe teâlâ hayyun kerîm yestehî min ebdihî îzâ refa'a yedeyhî îleyh en yeruddehumâ sifra. Îmam Tirmizî riwayeta vê hedîsê diket, hedîseke hesen e. Dibêjîtin Xwedê Teala yê merdane ye. Şerm ket ebdê xwe bi zivirîn te ve. Wextê destê xwe bû bilind ket, şerm ket dest vala bi zivirîn te ve. Yanî gelek cara tê çi tu yê mihtacî, tengavî, diçiye dev dostekî xwe, hevalekê xwe, biraderekê xwe daxwaza harîkariyê jê key. Yanî hindek însanê te heyîn îhtîmale nebî jî bes hindî hindî yê şermî ne û nevêt biraderê xwe bi mirad bi zivirîn. Îhtîmale biçît bînî deyn ketin jî bînîtin bi dete vê, Da bê mirad ji mala xwe nederkevît. Ev e mabeyna dost û hevala. Tu wê hizrê bike Rebbil Alemîn û tu destêt xwe bûyî bilind bike dê çawa bît li gel te. Eger ebd li gelê ku dû hosa bît Xwedê Teala dê çawa bît. Ew merdane ew. û ew zengînî û ew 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 xîna ew têda ew dê yê çawa bît li gel hindê. Her hosa mirov dest duayet xwe biket, hemda Xudê Teala biket û silava ser ruha pêxemberî bidet. Geleka fere însan daimen wextê dua ji Xudê Teala biket, yanî heta Suret-el Fatiha bere xedê tu çi bijî Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Berî tu bêjî Ihdina Siratel Mustaqîm tu yê te'zîma Xudê Teala dikey. Navê tu yê pîroz û mubarek. Wextê tu wî tiştî bikeyşnî daxwazê dî jê bikey dê gelekê dê ya biha bît. Şeyin silav ser ruha pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Çiku pêxember aleyhi salatu vesselam dibêjîtin men salla aleyye salaten sallallahu bihi aleyha eşra. Ew dua çi cara nezivrî te ve silav ser xudê silavê ser ruha pêxemberî ne. Her êkê bi deha ye. Kêm kêm. Wextê tu serê duaya xwe tu bêjî Allahumma salli ala Muhammed û ala alî Muhammed. Û nîveka duaya xwe tu bêjî Allahumma salli ala Muhammed û ala alî Muhammed. Û dîmahîka duaya xwe jî tu bêjî Allahumma salli ala Muhammed û ala alî Muhammed. Eger Rabbil Alemîn serê wê qebîl kir û nîveka wê qebîl kir û dîmahîka wê qebîl kir. Tu bawer key ew mabeyna wê de bû te bihêlîtin? Haşa lillah. Wallahi dê ew jî heyî te qebîl kirin. Lewa silav ser ruha pêxemberî aleyhi salatu vesselam geleka giring e. Piştî dua daimen wextê dua bikey baştirîn tişt ew e tu daimen bêjî tu lafza Rab ya Rabbi mane heke tu bihî sehkeyê Qur'anê مثلا وكي أبدع رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما مثلا ربي قد مسني الضر وأنت أرحم تحكي أغلب دعاء أفيت قرآن دهات دائما رب يا دس لفظ الربوبية قال يعني شكو رب إيش أو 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 شاف ديريامت كت أو أو خدانيامت كتن رب هذا معناه تو ود بيجي يا ربي توی اوی تو مبخدان کی توی چاف دیریام کی توی تو وی رزقی ده توی وی راحت ده من توی وی جیانه توی همی تشتا ده من توی داخواز شوید که ویناوی لوا گل کافر انسان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك سحكي همی دعای قرآن بهندت هن پشت اینگه نبیجی یا ربی اگر تو حزب کیفی تشی دائما تيقين هبيت الدلي خدك أو دعايات كي إلا خدي تعالى دي قبيل كت لو پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجت ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. بلا هو يقين هبيت كو خدي تعالى دي دعاء قبيل كت. پشتی هنگی دعاء وقت مروفت كتن وكي خدي تعالى بيجت ادعوا ربكم تضرعا وخفية. يعني إنسان دائما وقت دعاء يت خشوع تدا هبيت هزراويت بزانيت يلقل كيت آخويتو يچاوت آخويتن لو أو تدا هبيتن إن شاء الله بآشكراي وشارتي أوان دعاء خركا بكتن. خدي تعالى بروصة إلحاح الدعاء دا بردوامي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام همی گاوا وقت دعا کرد دعا خاصی جارا تکرار کرد همی گاوا جلوا هر هوصا دعا بأسماء الله الحسنى. يعني دائما اللهم يا رحمن يا رحيم. يعني نافت خدي تعالى أفت رب العالمين أفديك لو أيهي الصحابة أف دعايات كد قلتي اللهم إني أسألك بأني أشهد أن لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیغمبر عليه الصلاة والسلام شو قلت؟ إنه سأل الله باسمه الأعظم. يعني اوی داخوازش خدای تعالی بکرد ناوی شمیا پیروزتر و مبارکتر و نینه کسک داخوازش خدای تعالی بکردن بوی الا داخوازاوی جه به جه بینیتن. لو انسان اگر دائما وان تشتا بکتن او آدابت مگوتین جه به جه بینیتن ان شاء الله ایشش هر سیکا دی بوی تحقیق بیت. یا اما او دعا کری خدای تعالی دی بوی جه به جه اینید آن قدرکا نخوش بلایک دشرکاوی ودت آنجی اجرک و ثوابک مازن رجا قیامت دی پرسقوی کرد. یا ربی تو بخاطر ناوید خواهید پیروز مبارک از مان ما همی گاوا پندی و یک کارکری بیتین کو ذکر تا بکتن و دعاش تا بکتن و ناوید تید پیروز مبارک سر بن و ناو پیغمبری صلی الله علیه و سلم سر بن. یا ربی تو دل ما همی گاوا الخوا گیره یا ربی تو همی گاوا او دعایت ام بخشتت کن تو بخوا اشما قبیل بکی و اجر و ثواب رجا قیامت ابده. ما أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله. عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد. گلی خشک برای انشالله بری خود با خواب دیماهی بینم. بس دو اعلان دیگه گرنگ لوا مدوید بری نویجه از بیجم. ایک الحمدلله عرضه که سرهی و دلاینی 8 ایکر بون دهی کلوزین کاوه بول الحمدلله گه هشتمه مکری بلکو بشین بکر جالیامه بهیت انشالله نوی ایک شنبی و ایک شنبه بلکه هفته یا هیت یا دیو دا روژه که بدانین بچینت ناف عردی دا هر کسی که حز بکت بهیتن و ببینیتن انشالله یه آماده بیتن بعونه تعالی. هر حوصا اگر خودی تعالی حز کرد وی ایک شنبه وک بورد اف ترستی او کسیت اندامت خدمتت مزگفتی دا کرید بردا داشت اولی حتانی که دی میتینگ که هبیت انشالله هنده گوهرینا دید بایلوی دا کین هنده گوهرینا دید میت کرین و دی هنده گوهرینا اداره دا کین دی بجدار بی وانا همیا بجدار کین حس کین همی حاضر ببن بجدار ببن ببینن او گوهرینت انشالله تین و بلکه تتوخ پشتی هنگ بشین هنده که دیجی هدی هدی زیده بکن که او خلک خدمت کری حتانی که او حش خدمتت کرد بین نپیش و بین نتیدا انشالله دا بردوامی شیولت باشتر بشنت مزگفت دا بکن. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا straighten the line fill in the gaps. صفت خراس الرحمة الوابدي بوتهم. Inshallah, the one that in the door, just don't block the door. Make sure that the two side is full. Let the brothers to fill the gaps in the both side before you block the door, inshallah. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهداه ووجدك عائلا فأغناه. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم انت السلام وك السلام تبارك وتعالى. قالك شكرا ان شاء الله رب العالمين طاعة وعبادته وقبيل بكت. ان شاء الله every Friday after صلاة العشاء we will have. a event for the high schooler student. Inshallah, anyone have a high schooler student, he can join us after Isha prayer, inshallah. Hemî eyniya piştî nivêja Eyşa inshallah me programekê hey bû cihêla bo ew talebêt high schoolê. Her kesekî kurek kiçek hebî til wî emrî inshallah paşkê bila bînte mizgeftê bi'ewnihi teala. Ya dîtir inshallah wekî me gotî ew erdê Haywood Laneê 285 Haywood Lane ew erd me yê kirî bû mizgeftê inshallah nevê şembî yekşem inshallah şembî yekşembe tê sekînê ka kîş roj pişekê xweş e biçîne nav erdî de nîşa xelkê xwe bidê. Inshallah we announce that we purchased the 285 Haywood Lane. It's a land about 8 acres. We purchased it for the Salahuddin Center. Inshallah, not this week, next week, inshallah, but weekend maybe we will go there and see. Her husa behiya ya evidi fadil çelki dişawi ya emrê Xudê kirî li Kurdistanê behiyawan inşallah dê evrûke piştî êvarê dê li mizgeftê bît. Xudê Teala inşallah efî û aza biket, ehlê beheştê hisêb biket, pişimanî vê dinyayê nebêt. Xudê Teala sebrê bidete kes û karê wan. Her husa mizgefta xwe ji bîr neke Rabbil Alemin bereketê bixte mal û eyalê te de. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. Be generous with your masjid.